Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnertik pimoorutsivillugu aallartippaat. Aammalu akitsuut allat aalisakkat qanoq sunniuteqassappat. Pisuuninngaanniit aallerfiit suuppat. Aallakaatitsinni ingerlanerani toqqaannartumik Inatsisartut ataatsimiinnera pillugu Nuutoqqami Sissigukkamut toqqaannartumik atassuteqassaagut. Inuugujoq marlunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli sammisaqaqqaassaagut. Tassa naartuersinnerit ukiuni arlaqalersuni ukiumut 800 sinneqartuartarsimapput. Tamannali inissaminiittoq akuerineqartariaqalersorlu ernisussiortoq maani pinaveersaartitsinermik suliaqartoq isumaqarpoq. Så en, der synes, de skulle have haft lidt mere øjenbryn. Naartuersittut amerlanerat ajoriinnagassaanngilaq. Ja. På nuværende tidspunkt. Naartuersittut taama amerlatiginerat maannakkorpiaq inissaminiippoq. Isumaqarpungalu maannamut suli sumiginnarneqarsimasunik meerarpassuaqartoq. En rigtig stor grad af omsorgssvigtede børn. Kissaatiginngisamimmi meerartaartoqartalissappat sumiginnaaneq annertunerulissangatinneqarpoq. Jeg er rigtig bange for, hvis vi Naartuersinneq akeqalissappat asingusumilluunniit allanngortinneqassappat annilaangatigaara tamatuma kingunerisaanik meeqqat sumiginnarneqartut amerlanerulersinnaammata. Inuiaqatigiinnimi nukissaqarfigineqarunnanngillat. Maannami sumiginnakkat amerlavallaareersut nukissaqarfigineqanngillat. Tamannalu kinguneqassaaq naartuersittartut amerleqqinnerannik. Naartuersinnermi sumiginnaasimanerlu atasinnaasoq pinaveersaartitsinermik ilisimasalik isumaqarpoq. Abort og omsorgssvigt hænger til en vis grad sammen. Naartuersittarneq sumiginnagaasarnerlu annerusumik minnerusumilluunniit ataqatigiittarput. Ukulu inuusat sungiusaammik inuusuttuaqqanut paaqqutaritinneqartartut kissaatiginngisamik meerartaarnissamut pinaveersaartitsisuusarput. Meerarmi kissaatiginngisaq paaqqutariuminaassinnaavoq. Handler meget om, at man har lært fra helt lille. Meeraanermit imminut paarisinnaanermik ilinniartinneqarnermik tunngaveqarpoq. Paaqqutarineqarnermi imminut paarisinnaaneq ilikkarneqartarpoq. Ajoraluartumilli nunatsinni amerlangaatsiartut imminut paarisinnaaneq ilikkarsimanngilaat. Det er desværre mange i Grønland, der ikke har lært. Imminullu paarinissaq ilikkarneqarsimanngippat. Ja, du skal skifte ble. Naartulersoornissaq sianigineqarneq ajorpoq, allarpassuillumi. Der er mange, der ikke har fået den omsorg og ikke ved, hvad det er. Isumassorneqarsimanngitsut amerlapput, imminut qanoq paarissanerluni nalusarpaat, aamma naartuersinnerinnaq tassani pineqanngilaq. Kigutigissartarneq aammalu eqqiluisaarneq ilaapput. Tamakku tunngaviusut mikinermiilli pigiliunneqareersimasussaapput. Naartuersittarnerli annikillisinneqassappat suleqatigiittoqartariaqarpoq. Det her område forebyggelse. Pinaveersaartitsineq ingerlalluassappat suleqatigiittariaqarpugut. Aammali atoqatigiinnermi imminut paarinerunissaq ilinniartitsissutigineqartariaqarpoq. Vi er hele tiden opmærksomme på, at vi kan blive bedre til det, vi allerede gør. Eqqumaffigiuaannarparput suliatsinnut pitsaanerulersinnaanerput, tamannalu ingerlapparput. Kissaatigaarput meeqqat atuarfianni inuusuttut pitsaanerusumik kinguaassiuutinik ilinniartinneqarluartassasut, tamannami pingaaruteqarpoq. Nu skal du få en tør ble. Så. Naalakkersuisut siulittaasuata tallimanngormat Inatsisartut ataatsimiinnerat ammaanersiorlugu oqalugiaataa ullumi Inatsisartuni oqaluuserineqarpoq. Maannakkullu suleqaterput Pipaluk Høegh toqqaannartumik Nuutoqqami Sissigukkamiittoq attaveqarfigaarput. Pipaluk, ullumi oqallinnermi suna annerusumik eqqartorneqarpammi taava? Tassa ullumikkut imaattoq ataatsinut aallartipput imaattoq oqallillutik, taava arfineq-qaangeraa aatsaat tassa naammassillutik. Akitsuutit ilaatigut eqqartorneqarput tassa sapaatip-akunnera una ingerlanerani partiinit assigiinngitsuneersut tassa Inatsisartuni ilaasortat akerliullutik imaattoq akitsuutinut oqariartuuteqaqattaarput. Kisianni aamma tassa Atassutikkut ullumikkut taavaat akileraarutit qaffannissaat orniginartinnerullugu ukua akitsuutit soorlu neqinut imaattoq qaffasissutiginiarneqartut taakkua peerlugit. Taava naatsorsuutigisinnaavarput. Taava siullermik. Aap. Taava siullermik massakkut tassa una sapaatip akunnera oqallisaasimaqisoq akitsuutit ima tassa isornartorsiorneqangaatsiarsimaqisut pillugit ilanngutassiaq takulaassavarput ullumi tassa aamma oqaluuserigamikkit. Naalakkersuisut siulittaasuata oqalugiaataa partiinit oqaaseqarfigineqarpoq. Akitsuutillu Naalakkersuisunit siunnersuutigineqartut pillugit Siumumiit qanoq isumaqarfigineqarnersut Inuit Ataqatigiinniit apeqqutigineqarpoq. Inuiaqatigiit massakkut pissakinnerpaarpaat aallerfigineqalernerat Siumup oqaloqataaffigisinnaavai. Naaperiarfissaqarpugut pissakinnerit eqqernagit aningaasarsiornikkut inuit nukissaqarnerusut aamma periarfissanik aallerfigineqarsinnaanerannik misissuiffiginissaa Siumup ammaffigineraa ulluuna paaserusukkaluarpoq. Tamatumunnga Siumut sinnerlugu politikkikkut oqaaseqartartoq ima akissuteqarpoq. Periarfissat ujartorpagut. Aamma isumaqatigiinniarnerit ingerlapput tassuunatigut. Taamaammat neriuuteqarluarpugut. Pisuussutit atortuarnerisigut akitsuutit minnerpaaffianiitinneqarsinnaasut. Akitsuutit nutaat siunnersuutigineqartut pissakinnernut eqquinissaat Partii Naleqqamit taakkartorneqarpoq. Akitsuutinik aallerniaqattaarnerit nalunngilarput kikkut eqqugaasussat taakkununnga 2 kroninnguarluunniit annertuukilorujorujussuarmik isumaqarpoq. Inuiaqatigiit taakkua 70 procent tungaanut pissakereersut aallerfiginiarneranut ersarissumik oqariartuuteqarnissarsi inuiaqatigiinnut paaserusunnarpoq. Tassanilu qanoq allatut eqqarsarsinnaanersi. Tassa massakkut Nuutoqqamiippugut, maanili nikorfaqatigaara Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen. Ullumi ulapissimaqaatit. Naalakkersuisut siulittaasuatut tallimanngormat oqalugiaat pillugu ullumikkut imaat oqallittoqarpoq. Oqallinneq ullumikkut qanoq isumaqarfigiviuk? Tassa oqallinneq imartuuvoq, partiit oqariartuutaat assigiinngitsut tusarnaarujoorpagut, Naalakkersuisullu tassa tusarnaarpagut, aamma soorunami tamakkuninnga assigiinngitsunik siunnerfitsinnut tunngatillugu nalilersuissuugut, qanoruna tulluarsarsinnaagigut assigiinngitsut partiit oqaaseqaataannut tunngatillugu. Suunukua iluutigisinnaagigut, taava suunukua arlaatigut aamma inerisaqqinneqarsinnaanissaat taanna aamma ujartuiffigisariaqaripput. Aamma uani malunnarpoq partiit suleqatigiinnermi oqariartuutaat taanna annertuupilussuuvoq. Immikkut sammisamik maluginiagaqarpit? Tassa assigiinngitsunik tassani sammisat aamma utoqqarnut tunngasut, meeqqanut tunngasut, mittarfinnut tunngasut. Tassa Naalakkersuisut siulittaasuata oqalugiaatiga tallimanngormat oqaatigineqartut taakkua assigiinngitsut sammineqarput. Akitsuutit pissakinnernut eqquinerunissaa isornartorsiuineqarpoq maani oqallinnermi. Taamatut isornartorsiuineq kinguneqartinneqassava? Ila uani massakkut akitsuunermut tunngatillugu Naalakkersuisut saqqummiinnikuupput, taava Inatsisartut tamakku assigiinngitsut oqallisigissavaat. Aamma partiit ataasiakkaat naaperiuutissaminnut tunngatillugu aamma ujartueqataasissaapput. Taannalu qilanaarivarput Naalakkersuisuninngaanniit. Qujanarujussuaq massakkut peqataasinnaagavit. Ilissilu. Atuarfiit tamarmik qingasaaruttarneq pillugu politikkeqarnissaat meeqqat illersuisuata Aviaja Egede Lyngep kaammattuutigaa. Nunatsinni meeqqat pingasuugaangata ataaseq qinngasaarneqartartoq Sermitsiaq.AG-mit allaaserineqaqqammerpoq. Tamatumanilu inuit internettikkut atassuteqatigiittarfii soorlu Facebook kiisalu Snapchat ikinngutitut allaffeqatigiinnarnermut atorneqarneq ajorput. Meeqqat inuusuttullu internetsimik mobilimillu atuilluartuupput. Atortorissaarutit taakkua pitsaaquterpassuaqarput. Atortorissaarutillu taakku aqqutigalugit ikinngutigiinneq ilinniarnerlu meeqqat inuusuttullu amerlanerit inuunerinut ilaapput. Tamannali ulorianartortaqartoq meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge isumaqarpoq. Timmisartumik angalaniat unnukkut aallarsinnaanngussapput. 544, descend to 4,000 feet, 1020. Air Greenland aappaagu aasaanerani Københavnimiit Kangerlussuarmut unnukkut kingusissukkut aallarluni unnuakkut timmisartuussisarnissaminik pilersaaruteqarpoq. Taamatullu pilersaaruteqarneq timmisartuutileqatigiinniit isumalluarfigineqartorujussuuvoq. Kalaallit Nunaaliarlutit angalaniaruit angalaneq sivisusarpoq. Angalaninnullu atatillugu ulluni marlunni Københavnimiittariaqassaguit, tassa takornariaqarfittut allarluinnarmiittariaqassaguit, tamanna piffissamik atuilluarnerunanilu aningaasanik asuli atuineruvoq. Taamaattumik unnukkut angallassisalernissaq sunniuteqarluassasoq isumaqarpunga, Air Greenlandimi tuniniaanermut pisortaq Anika Krog oqarpoq. Kinguaassagut eqqarsaatigalugit killeqanngitsumik qaleralinniartoqarnera ernumanartoqarmat Inatsisartunut ilaasortaq Ane Hansen Inuiaqatigiit aalisarnermut naalakkersuisumut apeqquteqaateqarpoq. Taamaattoq aalisarnermut naalakkersuisoq isumaqarpoq killeqanngitsumik aalisartitsineq aalisartunut iluaqutissartaqarluartoq. Killeqanngitsumillu aalisarneq eqqarsarnartoqartinneqarpoq. Isumaalunnarsimmata siunissaq ungasinnerusoq isigalugu. Illersorneqarsinnaasumilli aalisartoqartoq aalisarnermut naalakkersuisoq oqarpoq. Aalisartunut pitsaasorujussuarmik kinguneqarsimavoq aamma aalisartut eqqissisimanerulersimapput. Inatsisartuni ilaasortaq Ane Hansen killeqanngitsumik aalisarneq eqqarsarnartoqartillugu naalakkersuisut qanoq iliuuseqarniarnersut pillugu aalisarnermut naalakkersuisumut apeqquteqaqqammerpoq. Soorluttaaq KNAPK siusinnerusukkut killeqanngitsumik aalisarnermut apeqqusiinikuusoq. Aalisartut Kattuffiit soorlu KNAPK-kkut aamma aalisarfiit tikillugit aalisartullu akornanni oqallinneq allarujussuusarpoq. Qaleralinniarnikkut aalisarfigineqartut Aasiaat eqqaani, Saqqap eqqaani, taavalu Uummannap paarpasinnerusortaani, Upernaviup kujasinnerusortaani, Avinnarpasinnerusortaanilu iluatsilluartumik aallartiffeqarnerat taanna takuneqarsinnaavoq massakkut. Aasianni, Qeqertarsuup Tunuani Uummannap Upernaviullu eqqaani killeqanngitsumik qaleralinniartoqarpoq. Qanittukkulli allannguisoqarnissaa pilersaarutigineqanngilaq. Aamma naatsorsuutiginngilara annerusumik allanngortissagipput. Allannguisoqassappalli susassaqartunut tusarniaasoqaqqaassasoq aalisarnermut naalakkersuisoq oqarpoq. Ukiup ataatsip ingerlareernerani pitsaaqutaasut aammalu pitsaanngequtaasinnaasut takuneqareerpata taava nalunaarutit allanngortinnagu ingerlaannassanersoq imaluunniit allannguutissaqarpat allannguutissaanik suliaqarumaarluta. Taamaakkaluartoq piujuaannartitsinissaq anguniarlugu aalisartoqarnissaa pingaaruteqartoq Ane Hansen isumaqarpoq. Taamaattumik kinguaassagut aamma pissaqartuaqqullugit aqutsilluni aalisartitsinissaq pingaaruteqartorujussuuvoq. Avannaani killeqanngitsumik qaleralinniartoqarsinnaanngornissaanut naalakkersuisut siorna septembarimi aalajangiipput. Danskit illersornissamut ministeriat Carl Holst ullumikkut tunuarpoq. Det gør jeg, fordi at jeg vurderer, at det fokus, jeg skal have på at være forsvarsminister, kan jeg ikke give, fordi der er en række sager, som Ullut 93-iinnaat ministerioreerluni Carl Holst ullumikkut tunuarnini nalunaarutigaa. Sivikitsuinnarmik ministeriunermini suliassanut nuanninngitsunut arlalinnut akuuvoq. Fordi i formiddags vurderede jeg, at nu kunne jeg ikke længere Kingullermik Region Syddanmarkimi tusagassiornermik sulisoq pillugu suliamut akuuvoq. Taassuma sulinermi nalaani Carl Holst Folketingimut qineqqusaarnermi qineqqusaarlugu piffissaq annertooq atorsimavaa. Taanna taamanikkut nunap immikkoortuani siunnersuisoqatigiinnut siulittaasuusoq. Maannakkut immikkut ilisimasallit arlaqartut malillugit tamanna unioqqutitsineruvoq. Nunap immikkoortuani illoqarfik pingaarneq Kunduz tiguaqqinniarlugu Afghanistanimiut sakkutuui akiuupput. Afghanistanimiut Amerikamiut timmisartuinit sorsuutinit taperserneqarput. Kunduz ippassaq Talibaninit tigusarineqarpoq. Tamannalu præsident Ashraf Ghanimut kinguariarnerujussuartut isigineqarluni. Taanna ukioq ataaseq matuma siorna præsidentinngorpoq. Præsidentip innuttaasut oqaluttuuppai sakkutuut ilassutissaat illoqarfimmut anguttut. illoqarfiup silatinnguani Talibanit inissisimaffii Amerikamiut timmisartuisa sorsuutit saassuppaat. Talibanit qanoq annaasaqartigisimanersut eqqortunik nalunaarutissaqanngilaq. Israelimiut sakkutuuisa Palæstinamiullu inuusuttortaasa akornanni aporaannerit ullumikkut kingumut pipput. Tamanna Vestbreddennimi illoqarfimmi Ramallahmi pivoq. Taamaattoq aqqunartitertoqarneranik nalunaartoqanngilaq. Sapaatip akunnerini kingullerni Jerusalemimi aakrassip naalaffissuata eqqaani aporaattarnerit aporaannerit nanginneraat. Juutit eqikkaallutik naalaffimmukartarneri tassaasoq islamimik upperisaqarnerup iluani erlinnarnerpaat ilaat Palæstinamiut kamaatigaat. Kisianni juutit aamma tamanna erlinnartutut isigaat. Seqinermik nukissiorfissuaq Indiami ammarneqarpoq. Nukissamik minguitsumik atuinerup siuarsarnissaanik piumassuseqarneq taamaalilluni Indiap takutinniarpaa. Nunaminertaq seqinermik nukissiorfiusoq Asiami annersaavoq. Seqinermik nukissiorneq nunami tassani tallimariaatinngortinneqassasoq Indiap premierministeriata anguniagassatut aalajangiussimavaa. Ikummatissanik atuineq akiuutigalugu innuttaasut tamakkerlugit sarfamik pilersornissaat anguniagaavoq. Indiamiut 280 millionit suli innaallagissamik sarfaqanngillat. Nunatsinnut uteqqikkutta peqqinnartunik nerisassiorneq, nereqatigiinneq atugarissaarnerlu. Tassaapput Kujataani ilinniarnertuunngorniarfik Campus Kujallermi atuanngitsuukulasoqartarneranut akiuiniarnermi sakkugineqartussanngortut ilaat. Qaqortumi Brugseni nerisassiassanik pitsaasunik tunniussaqartarnermigut tapersersuinissaq inuussutissalerinermillu ilinniarfik Narsimiittoq Inuili suleqatigineqarput. Nerisassat peqqinnartut pissanganartullu ilinniartuniit sanitinneqarnerisigut nuannersumillu nereqatigiittoqartarnerisigut ilinniarneq orniginarnerulersinniarneqarpoq. Jamen, det håber vi meget på. Altså, hvis vi har Tamanna neriuutigisorujussuuarput. Ilinniartut peqqissut nuannaartullu ilinniarluarnerussapput. Soraarummeerluarnerussapput. Pissutigalugu nukissaqarluarnermikkut ilinniakkaminnik paarsilluarnerussagamik ilinniakkerisarlutillu. De får mere overskud til at passe deres skole og lave deres lektier. Ullumikkut marlunngornermi takutissinnaasugut taakkuupput, aqagu pisarneq malillugu nalunaaqutaq arfineq-marlunni TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.